Passiamo alla E1 Italia. Vince Marco Riboni, Sport Favale 07. Tira Piotti perché Riboni ti ha fatto la carrozzeria nuova, né? È bravo, i torinesi adesso fare. Esatto, così salti il conto. Capito io. Passiamo adesso alla E1 1600 centimetri cubici, al secondo posto Massimo Burchiellaro della Meteco Corse con la Peugeot 106. Comunque vince la E1 1600 Marco Riboni della Sport Favale 07.